Tou problem ena so solision. Se sa ki nou bi, otour enn latab, kapav diskite e amenn, trouv lasolision pou ki lape, larmoni kontigne dan nou pei. Pran kont sa ki nou ti group pe dir. Mersi. Sa ki nou pe demande zordi, se ki tou politisien, le Premie Minis, le bann parti de lopozision, bann ONG, bann fors viv, nou marye pike kom enn sel pep, lame dan lame, enn sel lepep, enn sel nasion, nou rebatir sa pei la. Covid pa fer nou per. Zot pe dir nou ki Covid li invizib. Me nou, nou kone si nou port nou mask bien, sa pou popilasion. Si to met to mask, to pran to sanitizer, to pran mezir ki bizin, sa konba la nou pou gagne. Nou pou gagne parski nou apel nou pep de Lil Moris e nou pa per nou. E nou lapel, se sa. Zordi, mwa ek mo kamarad Conrad, plizier kamarad ti pou vini, malerezman, ena inn regagn Covid, ena malad. Me kanmem, le konba li kontigne, nou pa pou kile nou. Nou pa pou kile parski nou krwar, nou krwar dan twa pep de Lil Moris, ki nou kapav fer le travay.